Туннэ асьмеос гожтӥськомы диктант. Тетрадьёстэс усьтэлэ. Балезино ёросысь Быдыпи школаысь пиналъёс Бадӟым удмурт диктантлы дасясько. Удмурт кылъя урокъёсын гинэ уг, соос бере но гожъяськон куронъёсты, правилоосты тодазы ваё, янгышъёс бордын ужало. Гриша Чирков нырысьсэ акцие пыриськоз. Та дырозь удмурт кылъя тодон-валанъёсме кышка эскерыны, шуэ. Нош туэ диктантэз ӟеч гожтыны малпа. Диктантэсты огшоры ваньмыз вылэ, пичи дыръям уродгес вал, пичи дырысен коть вераськисько удмурт кылын. Али лякытгес сётӥське ни. Соин али витьлы гожтод, малпаськод, яке кӧня? Ну, ньыль, вить, малпасько, бен, озьы луоз. Рома Чирков но Бадӟым удмурт диктантэз нырысьсэ гожтоз. Диктант пыр эскеремез но муромытэмез потэ удмурт кылъя тодон-валанъёссэ. Удмурт кылэз умойгес тодыны, янгышъёсты гожъяны, вераськыны. Тросгес янгышъёсы запятойёсты, ну, шонер тырлӥсько. Лыктӥз туж лушкем, кочыш пыдын вамышъяса сямен. Шӧдылыны но ӧй лась. Быдыпи школаысь дышетӥсьлэн верамезъя, тросгес янгышъёс удмурт букваосты гожтонын пумисько. Ӝ, ӵ, ӟ, чурыт и пусэ точкаос пуктыны вунэто. Ачиз Елена Корепанова удмурт диктант гожтонъя акцие кылем арын пыриськиз ини. Соку 99 балл люказ. Кылем аре но тани текстэз басьтоно ке, капчи ик ӧй вал текст Кузебай Герд сярысь. Ну, туэ мон кылӥ ини Алексей Катков дася шуыса текст. 20 кыллы тросгес луоз кадь шуизы. Прямой речез уз луы шуиз туэ, озьы шуыса валай. Но вводной кылъёсыз, предложениосыз луозы шуизы. Соин ик мон малпасько, тани сизьыметӥ классъёс пыриськоно ке, соос али правилоосты мар ортчымтэ на. Но дасяськыны дыр вань на. Элькунамы диктантэз гожтозы 30-тӥ южтолэзе 13 часын. Балезино ёросын улӥсьёслы ёрос лыдӟиськонниын нимысьтыз площадка ужалоз. Озьы ик вань мылкыд карисьёс «Мынам Удмуртие» радиолэн меӵак эфирез улсын диктантэз гожтыны быгатозы. Вероника Ваулина, Юрий Дроздов, «Иворъёс».